teˇ vaˇ toˇ law k'o nyi yaꞈ k'aw kaꞈ le. Nyi sha jaˇ laˇ, yaꞈ k'aw hawˉ g'a te toˇ leh. Ngaˬ nyi sha jaˇ hk'aˇ ni. K'awꞈ daꞈ jaˇ a. ရှာပြီးတော့ ဒီမှာပဲ နေတော့မယ်။ ဟဲ့နဲ့ပါ ဝမယူတော့ ဝယူပါ တစ်နိုင်ငံ တစ်ယောက် တစ်နိုင်ငံ တစ်ယောက်ဆို ကျွန်မ ဘယ်လောက် လုံခြုံမလဲ မသိဘူး။ အလကား ပြောတာနော်။ တစ်ယောက် တစ်နိုင်ငံ တစ်ယောက် တစ်နိုင်ငံ ထားမယ်။ A lo paˇ te lawˬ k'aˇ, chaw paˇ te lawˬ k'aˇ, henˇ sha hpawˇ g'awˇ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ g'awˇ leh, hk'aˬ hk'e naˉ naˆ uiˍ na maˇ shuˍ. สาหร่ายไม่รู้ เอาสาหร่ายและแป้งตังเมเนี่ยค่ะ ใช่ สาหร่ายมีชื่อเยอะกว่า A lo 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 lo, iˉ kaˆ hk'oˆ tiˉ chehˇ ve law chaw kaꞈ, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ k'o hto ca ngaˬ hui meh. Laˇ tsuhˇ laˇ shaˍ g'uiˬ hk'oˆ a paw htawˇ kaˇ teˇ hpawˇ a heˆ k'oˆ leh, oˇ htaˇ paw htawˇ kaˇ teˇ hpawˇ ve ca ngaˬ hui, jaˇ jaˇ jaˇ. Paw htawˇ paw htawˇ paw htawˇ. A yoˬ yoˬ yoˬ. Bon ve g'uiˇ g'uiˇ ve a htoꞈ ma ne naˍ daꞈ cawˬ ve. A lo lo kaˇ yehˬ ceh ma. Naˍ paˇ geh a paˇ tcuhˇ daꞈ. Iˉ kaˆ lonˉ chi teˇ taw teˇ taw nyi, iˉ kaˆ hk'oˆ iˉ kaˆ mawˇ kaꞈ teˇ kaˬ law kaˇ te kuiˬ. Maˇ tawˇ hk'a biˇ hk'a shiˉ. A lo, iˉ kaˆ lonˉ paˇ. Oˇ htawˇ kaˇ lehˬ te tawˆ jaˇ law mehˍ teˇ nyi le le. Kaˇ te tawˆ jaˇ law ma chaw le. Te tawˆ ve yoˬ, nawˬ hui ve hk'e k'o hk'aˬ hk'e te chaw ma shuˍ ca tcuhˉ peuˬ. Oˇ htoˇ. Mvuhˇ hk'aw cawehˬ cawehˬ te leh, mvuhˇ hk'aw cawehˬ cawehˬ te leh ca nyi kaꞈ nawˬ a htoꞈ ma suhˍ le. Awˬ meuˇ g'euˆ a ve law. Kaˇ hk'e te te hpeuꞈ ve. Maˇ tuˇ yaˇ dawˇ bon. Chi teˇ hkui ngaˬ hui naˬ gu laˇ awˬ te hawˍ dehˬ awˬ te ve leh oˇ, miˇ yaˇ htaˇ, jeˬ saˍ miˇ yaˇ htaˇ k'oˆ ve geh jaˇ ve aˬ miˍ lawˬ tcuhˇ tuˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Kaˇ lonˉ ma lonˉ uiˍ jaˇ tcuhˇ yaꞈ la law. Hk'awꞈ k'ai te leh teˇ hkui. Naˆ shiˍ aˬ miˍ lawˬ ciˇ kawꞈ k'ai ve yoˬ. Jaˇ ve aˬ miˍ lawˬ tcuhˇ tuˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi ve yaꞈ nyi jaˇ. Miˬ lawˬ tcuhˇ kuiˬ gaˬ ve yoˬ. Jeˬ saˍ yaꞈ htaˇ. Tcuhˇ tuˬ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Kaꞈ miˬ lawˬ teˇ gaˬ ve yoˬ. Jeˬ saˍ yaꞈ htaˇ, a la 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 la, geh jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Mawˬ kaꞈ mawˬ jaw. 15 เดี๋ยวไม่แล้ว ใกล้ถึงแล้ว 15 16 ถ่ายเลย ถ่ายเลย โอ้ย เห็นสองสามครั้งเบื่อ 後ろに下がってお待ちください。 Chi jeˬ saˍ yaꞈ htaˇ hk'aw tcuhˇ chehˇ ve laˇ. Yoˬ, jeˬ saˍ yaꞈ htaˇ tcuhˇ chehˇ ve. Lehˬ jaˇ law, ca poˬ hk'e le yoˬ. Ca poˬ hk'e le k'ai law chi kaꞈ. A hpehꞈ ngaˬ gaˇ heˆ ve a. Aˬ miˍ lawˬ 16 bawehˇ cawˬ ve geh jaˇ ve jeˬ shaˍ yaꞈ htaˇ, aˬ miˍ lawˬ haꞈ tcuhˉ ve laˇ leh, 16 bawehˇ cawˬ ve teˇ bawehˇ ve aꞈ teˇ ha g'aˇ dawˇ ve yoˬ ceˇ. Shaꞈ tcuhˉ tawˆ la leh chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ paˍ paˉ awˬ chehˇ a ve yoˬ. Okay, one, two, three. Teˇ hkui ngaˬ hui kaˇ k'awꞈ tcuhˉ ve leh, oˇ k'awꞈ caˉ leh yaꞈ k'aw k'ai ve yoˬ. เรามาถึงที่นี่ เรามาแผวกันก่อน ลิสา ไปนี่แม่ลูกอยากมาเที่ยวญี่ปุ่น เป็นหนังสือญี่ปุ่น ถ้าเอานี้ลงก็ Yaꞈ htaˇ tcuhˉ ve lehˬ maˇ hpehꞈ ve yoˬ cawˬ. เก็บไว้ เก็บไว้เป็น memory เลย เวลาเขาถามไม่พูดเนี่ย วันนั้นพ่อที่บอกผมแล้ว ไปที่ 7 ไปที่ 8 อะ มันมีแผนที่คนญี่ปุ่นอะ แล้วก็ลูกอยากเที่ยวนี่ไปเที่ยวที่ไหน ที่ไหน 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 เที่ยวไหนอะ ไปที่เที่ยวที่ไหน มันมีแผนที่เลย มีแผนที่